Ora bo manda bo yu skol, bo kier pa e ta den un área sigur, sin molester, sin pressure i sin droga. Pa e rasonnan aki, Kolegio Arubano a bin ku inisiativa pa introdusí kachónan di unidat kanino di kuerpo polisial na e skol, pa asina detektá si akaso por tin droga riba e tereno. E tópiko di droga tin atenshon di e skol i ta pa es rason ku Kolegio Arubano ta trahando preventivo i a pensa pa introdusí drugshonden na e skol. Ta asina ku en bèrdat na Kolegio Arubano nos ta hopi konsiente di e problemátiko di uso di droga i nos ta kere ku meskos ku na kualkier otro lugá na Aruba, na skol tambe por tin usadónan di droga, kisas te asta hendenan ku ke bende nan merkansia aki. Wak, no tin ningun prueba ku esaki ta tumando lugá at least, so no tin onderzoek hasi riba e asuntu aki. Bo por bisa pa prevení desaroyonan indeseabel, nos a pensa ku pa en todo kaso bin ku algu ku por evitá ku nos por haña nos mas solo den situashonnan ku nos no ta deseá. E ta un intenshon e ta, un intenshon naturalmente ku esei bo ta kuminsá, anto na final naturalmente bo mester haña permiso di tur pasobra esaki ta algu ku tin ku bai tuma lugá den kontenido di e margennan di lei. I naturalmente tin hopi reglanan ku bo tin ku tene kuenta kuné, eseinan ta kosnan ku ta bai bin. Si nos haña koperashon di tur e instansianan hudisial ku tin di haber ku esaki, i instansianan di naturalmente di e grupo mes ku ta traha ku e tipo di instrumentonan aki, e kachónan ku ta detektá droga, nos por en bèrdat kumsa ku esaki na kolegio. Na e momentonan aki kolegio tin diferente metodo pa konsientisá e alumnonan tokante droga, manera dunando nan lès riba e tópiko. Na e momento aki eigenlijk bo bisa gran parti den e kurikulanan di diferente vak ta wòrdu informá, duna informashon di muchanan, ta trata e tópikonan aki dus den un sistema di lès. Pero tin momentonan, tin añanan ku nos ta bai over na sierto proyektonan. E aña aki no tin niun proyekto den, laga nos bisa den pipeline pa sali pafó, pero siguramente konhunto ku kualkier otro tipo di instrumento ku nos por usa, nos por bai kumsa informá nos hendenan tambe riba asuntu di droga, no. Únikamente ta e ta bon konosí ku ku bo por tackle òf laga nos bisa usamentu di droga no ta kon algu bon, bo tin ku kon deskurash'é, bo tin ku evitá ku e no t'ei, dus hóbennan siguramente bo tin ku keda informá nan. Esei ta uno di e partinan negativo di e uso di droga. Dus mi ta kere informashon, duna informashon sea den un forma sistemátiko di di lèsnan, tambe den un forma kaminda bo ta bin ku programanan aparte di lès, por ta anochinan informativo. E rector a duna di conoce cu ora ta asina leu y logra haya cooperacion di tur e instancianan necesario, lo cuminsa traha riba e proyecto mas pronto posibel. Den bista ku e karta sali pa atvertí mayornan awor kaba, e proménan ku tin ku wòrdu kon informá. Mi ta kere ku si mi wak asina den e aña aki, e aña skolar aki ainda, te ku laga nos bisa te ku mei nei, pa mi lo por bin algu asina si nos haña koperashon. Dus no ta un kuestion di kos ku ta bai bin otro aña i tambe lo mester bin klaridat un dado momento si e ta bin òf e no ta bin. Pa loke ta e alumnonan na e skol mes, wèl, nan tambe tin nan mesun opinion tokante e introdukshon di un K-nine Unit na e skol, pa kual ta mustra hopi positivo. Mi ta kere ku ta un bon idea tòg, pasobra asina e e kantidat di droga lo baha, pero tambe ta ya mi sa ku nan lo reakshoná no. Dus. I mi sa di dje paso nan a pasa karta den klasnan anto mi ta haña basta bon idea tòg pa nan bin purba stòp E drugsnan si tin anto. Mi ta haye basta bon paso e ora nan ta wak e hendenan ku tin droga anto eri pa e skol ta liber di droga. Aunke ku tambe e studiantenan a remarká ku nan no ta keda konfrontá ku problemanan di droga na skol, e rèktor di e skol tin un mensahe pa tur su alumnonan i tambe pa e hubentut di Aruba. Loud and clear, No mete cu droga, por fabor. Just bisa no, no solamente droga, alcohol tambe. Y no cuestion bebe un cierto cantidad, no, no bebe. Gewoon, esey mester ta e mensahe pafó. No usa droga, no usa alcohol, diverti na un manera sano, ya, y asina bo ta gewoon, bo mes ta gewoon progresa, bo, asina bo mes ta gewoon bira un persona gewoon, laga nos bisa cu nos na Aruba por ta proud di bo. Pa Noticia Buenochi, Aishel Simon. E rector a menciona cu na momento aki e colegio no ta confronta problema cu droga y cu nan ta comprende cu treciendo un proposito asina lo por lanta duda. E colegio ta trahando simplemente preventivo na beneficio di tur alumno.